Tata na mama, na kisika yina nge kele, telama, beto zola kubanda kilokola ya beto ya lumingu yayi, dimanche 1er mai, na nkombo ya Tata, na ya Mwana, na ya Mpeve ya Longo. Louez l'Éternel, invoquez son nom, faites connaître parmi les peuples ses hauts faits, chantez, chantez en son honneur. Parlez de toutes ses merveilles. Glorifiez-vous de son saint nom. Que le cœur de ceux qui cherchent l'Éternel se réjouisse. Amen. Amen. Beto nyonso na kutela, beto ke baka ba cantique ya beto kintwadi, na kuyimbila na numéro 12. O Nzambi Mpungu, muntu yindulanga, na banga bawu, muntu wilanga, tumweni bo, muntu wanzilanga, muntu bana yitubingila, o Mfumu, o Mfumu, bika twatubingila, kusambila, muketi, o Mfumu, o Mfumu, bika twatubingila, kusambila, muketi, o Mfumu, Bika beto kuvwanda, beto ke kusambila. Nzambi ya nkulu-nkulu, Nzambi ya zola, Nzambi ya mavanga, Nzambi ya bimangu. O matondo na nge Nzambi. Matondo na nyonso nge me kusala kati na beto. Matondo na nge Mfumu a lulendo, na nyonso yina nge me kuyidika na kizingu ya beto mosi na mosi. Yo obateli biso na pongi na butu oyo esili koleka. Tala mpe ntongo ya sika, Seigneur, oyo opesi na biso na nzela na mopepe oyo otii kati na biso. Ezali mpo na kolakisa Nkolo bolingo na yo monene na kati na biso, mpe na tozwa lobiko na kobelema penepene na yo, lobiko na kosalela yo, lobiko na koyoka maloba na yo, lobiko na koyembela yo, lobiko na kokumisa yo. Masiya, zwa lokumu, zwa masanzoli na bisika bileki likolo, mpo ete yo Nzambe ozali komériter lokumu wana. Nzambi, matondo. Nge me kuzaba mutindu nge me kubokila dibundu ya nge yina me kwiza, Mfumu, samu na kuvwandisa makulu ya nge diaka, mutindu Malia, na kuwa mambu ya nge. Nzambi, na ntangu yayi, beto me kulomba ti bika kizizi ya nge ya kutalana na kati-kati ya beto na lukutukunu yayi. Bika ti maboko ya nge ya lulendo ya kusimba beto mosi na mosi. Bika mpeve ya nge ya longo ya kuduma, samu na kubasisa, samu na kubingisa bampeve nyonso ke na kusamuna nkumbu ya nge ve. Kisika yayi ya kele ya nge, et c'est pourquoi nge me kuyonzika beto. Yesu, bika ti mpeve ya nge ya longo kota kidzunu na kati na beto, na kufongola makutu ya beto. Yesu, bantima ya beto, samu ti beto kuwa mambu ya nge, beto kusadila yawu, Nzambi ya beto kubumba yawu. Matondo Tata, bika beto nyonso, mutindu beto me kukota na kati na kilongo yayi, bieka beto nyonso, e beto kuvanda na nsi ya lusakumunu ya nge, na nkumbu ya Yesu Kristo, yina kele Mfumu na Mvulusi ya beto. Amen. Amen. Batata na bamama, Nzambi ya beto kele Nzambi ya longo. Yandi zola ti beto si kuvwanda mabantu ya bulongo. Et c'est pourquoi beto ke na kudingimisa mabanza ya beto, e na kulomba lemvo. Muntu na muntu kumitala kisika yina yandi me kubwa, samu ti yandi kutambula lemvo ya Yesu Kristo. E beto ke na kuyimbila cantique 62, strophe ya ntete na refrain. Cantique 62, Kintwadi. Nzambi uyala na nziza zonso, zizulu ye ntoto, kele kwa yavyo, na nsilanga devo kwa bantu babo, bakebaka tonda, Na ntangu yayi, dingama kuwa mambu ya Nzambi. L'Éternel Dieu donna cet ordre à l'homme : tu pourras manger de tous les arbres du fruit, mais tu ne mangeras pas de l'arbre de la connaissance du bien et du mal, car le jour où tu en mangeras, tu mourras. Ya bakoko ya beto ya vandiki mbuma ya inti. Mais na nge na munu bubu yayi, ya kele bamambu mutindu na mutindu yina beto ke na kuyidikaka na kizingu ya beto. Bamambu ya yimbi, bamambu ya mbote ve, yina mambu ya Nzambi ke na kuzonza na beto na kusala yawu ve. Mais bantangu nyonso, nsuni ya beto, mabanza ya beto, ya ke kwendaka na kusala to na kuyidika bamambu ya yimbi. Tata na mama, yindula, fukama na nsi ya ntima, dila, samu ti Yesu kulemvokila nge, kulemvokila munu, beto babantu ya masumu. Masumu me nivolanga, ndose ulemvokila. Muntu eti nge kizidi, ndose Nzambi Tata beto nge me kuzaba. Beto dibundu ya nge yina beto me kuyonzama. Beto me kuwa misiku ya nge Mfumu Tata Nzambi. Ata mosi na beto ve lenda kunangula musapi ya yandi na kuzonza ti yandi me kulunga. Beto nyonso beto me kubwa. Et c'est pourquoi, Tata, beto me kwiza samu ti nge kulemvukila beto. Nge kele Nzambi ya longo, e nge zola ti beto si babana ya nge kukota na kati ya bulongo ya nge. Tata, matondo, samu ti nge kele Nzambi yina ke lemvukilaka. Beto ke na kiminu na kivuvu ti nge me kulemvukila beto imeni, na nkumbu ya Yesu Kristo, yina kele Mfumu na Mvulusi ya beto. Amen. Amen. Dibundu ya Nzambi, bika beto kutelama, e beto kuwa mambu ya nsilulu ya Tata Nzambi. Voici, les jours viennent, dit l'Éternel, où j'accomplirai la bonne parole que j'ai dite sur la maison d'Israël et sur la maison de Juda. En ce jour et en ce temps-là, je ferai éclore à David un germe de justice. Il pratiquera la justice et l'équité dans le pays. Amen. Amen. En tout cas, na kuzaba ti ni Nzambi kele Nzambi ya lemvo na nzila ya mambu yayi. Nge yina me kusala kiminu na yawu ya makedika, Yesu Kristo me kulemvukila nge na nkumbu ya Tata, na ya Mwana, na ya Mpeve ya Longo. Amen. Amen. E beto ke kutelama, diaka beto ke kuyimbila na kiese nyonso ti Yesu me kulemvukila beto imeni. Na Yesu. Matondo, beto kuvwanda, alors, ya me kuma ntangu yina beto ke na kuyambasana. Vraiment, Yesu, yina me kubokila beto ya makedika, na ntangu ya nge me kukota na kati na lupangu, maboko ya ntete yina me kuyamba nge ya kele Yesu Kristo. Kiese ve? Kiese! Yina dibundu ya Nzambi, mutindu nkoko ya beto Davidi me zonzila yawu ti, oh, mu ke na kiese na ntangu yina ba ke zonzilaka na munu, na kukwenda inzo ya Tata Nzambi. Na nzila ya mambu yayi beto zola kuyambasana, e kuyamba dibundu ya Nzambi. Ni ngoma na Nzambe, mbote na biso. Mbote diaka. Na Yesu. Bika mbote mpangi ya munu. Ngizulu ya mbote na bayina nyonso ba me kusola paroisse ya beto, bika beno kwiza na kiyenge ya Mfumu. Ngizulu ya mbote aussi na ba commission nyonso yina beno me kukota na kati ya kisalu ya Nzambi, oh, Yesu ke na kuyangalala na vema yina ke na beno. Ngizulu ya mbote na ba makabu ya beto nyonso, beno kwiza na kiyenge ya Mfumu. Ngizulu ya mbote aussi na bakuluntu ya beto, ya paroisse wani Kengi, tata Kengi, mama Kengi, ba membre ya bureau na ba conseiller, bika beno kwiza na kiyenge ya Mfumu, e ngizulusi ya mbote, na bayina nyonso ke na bwala ya nzenza, na kuwa beto. Tika boya malamu. Tika Yesu Kristo oyo aponi bino lokola bameme na ye, ye moko ayamba bino. Ngizulu ya mbote aussi na babiselo ya Tata Nzambi. Banda kuluntu ya paroisse ya beto, na beto babiselo ya nkaka, en tout cas, beto nyonso tolobi: Kiza kwa umu! Yenge! Kiza Tata Nzambi! Biso toya na biso! Tika Tata Nzambi apambola biso mpe asalela biso na bolingo. Alors, nzimbu na kuyangalala, tala mpangi ya nge na kiese, pesa yandi mbote. Nkembo! Mayangi! Nkembo! Matondo. Na ntangu yayi beto kubaka ba Biblia ya beto, beto ke na kutanga première lecture ya beto ya mambu ya Nzambi ya kilumbu ya bubu. Première lecture ya beto kele na kati na mukanda ya 1 Thessaloniciens chapitre 5. 1 Thessaloniciens chapitre 5, beto ke na kubanda kutanga kaka ni verset mosi, ni verset 24. 1 Thessaloniciens chapitre 5, le verset 24. Na manima yina beto ke na kumanisa kutanga, kiselo ya Nzambi, mama Kengi Lucie Muntu ke na kusambila, sa kubika beto na kuwa mambu ya Nzambi. Bika beto kutanga na nkumbu ya Yesu Kristo. Celui qui vous a appelés est fidèle, et c'est lui qui le fera. Amen. Amen. Beto ke kusambila. O ntangu me kulunga, Tata Nzambi, yina nge me kukubikila beto na kuwa mambu ya nge yina ke kutomisa kizingu ya beto. Buna sadila kisielo ya nge, Tata Nzambi, yoka bikoba ya yandi, twadisa yandi, na bika kaka nkumbu ya nge tatamana kuduma. Tata, wangulila beto bifwani nyonso ya yimbi, yina ke na kunata beto na pongi, yina ke na kuvutukisa beto mayindu na bayinzo, yina ke na kusadila beto, beto kusala masolo. Tata Nzambi, na kilokola yayi, vwandisa beto na makulu ya nge, na kuwa kidimba yina nge Nzambi nge me kukubikila beto. Buna bieka kilokola yayi mutindu kele zola na lemvo ya nge. Amen. Amen. Beto bantu vava ntoto. Nzambi ututa. Matondo, beto kuvanda dibundu ya Nzambi, beto kubaka ba Biblia ya beto, na kufungula na mukanda ya Psaume, ya Psaume 37, ba verset tatu, 23, 24 et 25. Psaume 37, nous lirons à partir du verset 23 jusqu'au verset 25. Bika beto kutanga na nkombo ya Mfumu ya beto, Yesu Kristo. Par l'Éternel, les pas de l'homme s'affermissent. Il prend plaisir à sa voie. S'il tombe, il n'est pas terrassé, car l'Éternel lui soutient la main. J'ai été jeune, j'ai vieilli, et je n'ai pas vu le juste abandonné. Amen. Amen. Batata na bamama, beto ke kuzaba ti na inza yayi, oyo ya kele na babima mingi na babantu ke na kuyekama na yawu. Bayankaka ba ke na kuyekama na kati ya ba coutume ya bawu ou ba tradition ya bawu. Bayankaka ba ke na kuyekama na kati ya banganga, ba féticheurs, na ba marabout, na ba magicien. Bayankaka ke na kuyekama aussi na kati ya ba totem ya bawu, na ba statuette. Bref, en tout cas, liste kele yinda. Ya vwanda makasa, ya vwanda inti, babantu ke na kuyekama na yawu. O batata na bamama, kiuvu ni yayi, mais nge, na sika ya nani nge ke na kuyekama en tant que chrétien? O réponse ni yayi, yina mambu ya Nzambi to guide biblique me kupesa na beto. Appuyons-nous sur la fidélité de Dieu. Ya kele yintu ya samu na lumingu yayi nyonso. Toyika mpiko na boyengebene na Nzambe. Beto yekama na kukwikama na nani? Na Nzambi. O dibundu ya Tata Nzambi. Alors, na kuzaba ti la fidélité, to kukwikama na Nzambi ke talanaka na kati-kati ya beto. Ya kele un engagement yina ke katukaka na kati ya batima. Oui, selon la Bible, la fidélité est un engagement qui vient du cœur, c'est-à-dire croire du cœur. Yina me katuka na ntima, na nsika ya nkaka ve. Alors, ya kele ntangu yina muntu ke na kukangama ya ngolo-ngolo, un attachement exclusif, un attachement définitif et sans réserve. Voilà la fidélité. Alors, muntu, en tout cas, si yandi me kukangama na kima, na kubika kima yina asiki mpia. Nge na ve na kukwenda à gauche, na kukwenda à droite, pardon, mais nge me kukangama na kima yina, alors nge me kwikama na yawu. Ya ke mutindu na yinzo makwela. La femme doit être fidèle à son mari et le vice-versa. Voilà, si kento ke na fidélité, ya ke pesa kilengi vraiment na bakala, parce que alors yandi me kukangama na kukwenda kusosa bakala kaka asiki mpia. Bakala aussi, pareillement. Pareillement. Alors ni yina, awa, ya ke mbote ti beto bakwa-Kristo, beto kuvwanda kukwikama kaka na Tata Nzambi. Beto kuzola Nzambi sans réserve. Et zola aussi ya Nzambi na sika ya beto, ya kele vraiment sans réserve. Mais ya beto babantu, ah, ya ke vwandaka mpasi. Notre fidélité Vraiment, ya kele mutindu nyoka nyoka, tengu tengu. En tout cas, na kutelama droit. Asiki mpia. Batata na bamama. Alors, beto kele diaka ve na yinza, même si beto ke na kati-kati ya yinza. E beto me kuzaba mission yina vraiment. Alors, Nzambi, ou diaka Yesu na kati-kati ya beto. Beto me kuzaba vraiment mission d'être envoyé dans le monde par et pour le Seigneur. Nzambi me kutia Yesu na yinza yayi. E Nzambi aussi me kusola nge na munu, mutindu mukwa Kristo, na ku accomplir mission na kati na yinza, kaka na nkumbu ya Tata Nzambi. Mais il faut beto kunoter ti batata na bamama, kukwikama ya me katuka ve na muntu, ya kele attribut ya Tata Nzambi. Alors, tant sous l'ancienne alliance que sous la nouvelle alliance. Ya vanda luwawanu ya ntama, ya vanda ya malu-malu, Nzambi ke kubika beto. Asiki mpia. Samu ti vraiment, yandi ke fidèle na beto babana ya yandi. Alors, ya kele attribut ya Nzambi yina ke na ku encourager ka beto. Parce que la fidélité de Dieu, c'est un encouragement. Alors, c'est un stimulant pour les croyants, chez qui Dieu cherche une réciproque, c'est-à-dire une foi persévérante envers lui et une conduite constante et loyale en toutes circonstances. Batata na bamama. Oh, kukwikama na Nzambi, ya ke na ku encourager ka beto. Parce que si muntu, quelquefois, parfois, yandi ke kota na kati na lembani. Mais si yandi kubanzila fidélité na Nzambi, yandi na kubwa diaka, asiki mpia, ya ke mutindu stimulant. Yina ke sala ti, il faut toujours beto kudiata na Nzambi kisika mosi. Oui. Le psaume 137, c'est-à-dire kisika yina beto kutanga yawu, ya ke na kuzonza réaction yina beto lenda kuvwanda na yawu. En tout cas, face na bamambu ya succès, vraiment apparemment, succès apparent ou du méchant. Samu ti, alors, beto ke talaka ti batata na bamama, ntangu ya nkaka yina beto ke kota na kati na mpasi, beto ke penser kaka ti Nzambi me kubika beto, Nzambi me kuzibana beto. Beto ke talaka bayina ba ke na kumvwama. Mais, ari babantu ya yimbi, ba ke na kumvwama. Ba ke na kuprospérer. Si beto me kucomparer vie ya bawu na ya beto, on se dit non, Nzambi yayi peut-être vraiment ke na complot. Comment se fait-il que babantu ya yimbi ke na kuprospérer et beto babana yandi na kati na bumputu, na kati na mpasi ve? Tata na mama, kubanzila yawu ve. Mutindu yina ve. Yina ya ke mabanza ya nge, mais ya kele na mabanza ya Tata Nzambi ve. Samu ti, alors, beto me kuwa ti ce vieil homme. Et ce vieil homme, c'est David. Yina, yandi ke na kuzonza ti, depuis yina ba me kubuta munu, depuis kitoni ya munu, tii mu me koma mpaka, mais na kutala Nzambi kubika muntu yina kudiata na nzila ya yandi. Asiki mpia. Nzambi ke banzilaka babana ya yandi bantangu nyonso. Nzambi ke talaka ba problème ya bawu na ntangu nyonso. Oh, mon frère, ma sœur, ne dis pas que la prospérité est quelque chose de mauvais, mais elle le devient si elle est basée sur l'oppression et l'exploitation des personnes plus humbles. Oui, ya makedika, talaka yawu. Talaka yawu. Bayina ba ke mvwamaka. Mais même si ba ke na babantu ke salaka na insi ya bawu, mais ba ke na ku répondre na ba besoin na babantu yina ve. Et na bambongo ya bawu, ba ke na ku prospérer, na ku prospérer bantangu nyonso. Mais toi, mon frère, zaba ti nge ke mukwa Kristo. Le chrétien qui observe la vie des méchants est non seulement indigné par leur abondance, mais il est tenté de les envier. Beno talaka, bayankaka, bakwa Kristo, ba ke na ku envier babantu yina ke na kati na kimvwama, babantu ya nzila ya yimbi, babantu ya mabanza ya yimbi, par rapport na ba bien ya bawu, ba fortune ya bawu, mais ko envier bawu ve, mon frère, ma sœur, samu ti nzila yina ba ke na kudiata na yawu, na kukoma na sika ya Tata Nzambi. Asiki mpia, kaka ni awa na ntoto ya ke bikana. Batata na bamama, kimvwama ya bawu ya ke na kubikana. C'est vrai, bubu yayi, ba me tala ti ba ke na kumvwama, na kudia bien, na kunwa bien, na kulala bien, babana ya bawu kuna na Mputu, samu na ba formation, samu na ba études, mais ya kele kaka mwa ntangu ya fiuma. Mbasi mbasi, bamambu yina ke changer. Na kuvanda diaka ya mbote, asiki, mpia. Samu ti Yesu ke na kuvilila bawu na tournant. Yesu ke na kuvilila bawu na tournant. Ba me kumvwama awa na ntoto, mais mvwama ya bawu kaka ni awa, ya ke bebisama awa. Mais na kukota na yo na mazulu, asiki, mpia. Samu ti bayina ba ke na kudiata na kati ya yimbi, ni mbungulu ke na kuvingila bawu. Batata na bamama, na ntangu yayi, beto ke talaka aussi ba jeune génération na beto awa vraiment na Afrique. Ba ke talaka babantu na ba richesse ya bawu. Mais ya ke ba richesse ba ke zwaka na ba corruption. Ba richesse ba ke kuzwaka yawu na la fraude, na banzila yimbi, na banzila bonso bonso. Mais la jeunesse, beno kutala yawu ve. Toi le jeune chrétien, tula mabanza kuna ve. Bika nge vingila yina Nzambi ke na kuyidika samu na kizingu ya nge. Oui, batata na bamama, ya kele mbote na kukanga mambu ya nkoko ya beto Davidi, yina ke na kuzonza mutindu yayi na mambu ya Nzambi: Ils faneront soudainement, ou que les plantes vertes lorsqu'elles sont exposées à l'ardeur du soleil. Ba kele mutindu ba plante, ba yinti yina mwa ntangu fioti, oh, ya ke na kupesa vraiment éclat ya mbote, ba fleur ya mbote. Mais na ntangu mosi yina ntangu ke na kubwa na dizulu ya bawu, ba me faner. Ba ke faner na kizingu ya bawu. Ni kizingu na bayina ba ke penser ka ti ba kele na kati na mvwama ve. Nge kangama na Yesu, nge yekama na Yesu, samu ti ni Yesu yandi kele fidèle na beto. Oui, il est facile pour le juste d'être troublé, de se mettre en colère en voyant l'opulence du méchant et l'homme qui accomplit de mauvais desseins. Oui, beto, nge yina kele mwana ya Nzambi, mais parfois nge ke troublé. Nge ke kota na kati na ngazi, na kutala mutindu beto me zonzela yawu, babantu ya yimbi ke na kukota na kati na kimvwama ya mbote mbote, l'opulence ya bawu. Mais mon frère, ma sœur, ya kele une manière na kuzonza na nge ti nge kutala yawu ve. Cette manière de faire ne doit pas nous attirer fureur et de pratiquer le mal. Bien que les méchants semblent réussir dans le moment présent, la situation va changer en faveur du juste. Est-ce qu'on peut dire amen ? Amen. La situation va changer en faveur du juste. Mon frère, ma sœur, na kisika na nge kele, na place na nge kele, yekama na Tata Nzambi. Ni yandi kele Nzambi yina kele fidèle na nge, na munu, parce que me baka engagement ti yandi ke kula beto, oh, beto kutala. Yandi me kuzonza yawu depuis Ancien Testament, na ba prophètes. Mu ke filisa mwana ya munu. Yandi ke kwiza kufwa. Ba ke kunda yandi. Yandi ke fuluka, samu na kukula dikanda ya munu. Ya me salama ve? Ya me kusalama. Ya me kusalama. Donc, depuis yina yandi me kuzonza yawu, yandi me kubika mabanza yandi ve. Notre Dieu ne change jamais. Yandi ke changer ka ve. Mais ni kaka beto babantu, beto ke changer ka bantangu nyonso. Oui, batata na bamama, ya kele mbote. Ya kele mbote nge na munu, beto kukangama, beto kutala ba richesse na inza yayi ve, ve. Beto kutula aussi kivuvu ya beto na bamambu ya inza yayi ve. Mais soyez fidèles à notre Dieu, na mutindu yandi kele fidèle na kati ya beto. Dans la fidélité de Dieu, le chrétien peut trébucher, mais il n'est pas terrassé. Le chrétien peut trébucher. Beto ke babantu, beto na kubwa. Nous avons des manquements na kati ya beto. Mais yina beto ke na kubwa, ya ke na ko ve. Mais Yesu me zaba ti ya me sala ya na ko ve. Ya me kuma na yandi kaka façon yina. Mais Nzambi na kubika beto. Asiki, mpia. Parce que yandi kele fidèle na kati na mambu ya yandi. Oh, batata na bamama, samu na kumanisa, Beto zaba ti Nzambi ya beto kele Nzambi ya zola. Nzambi ya beto kele Nzambi yina ya nkulunkulu. Nzambi ya beto yandi kele fidèle na beto bantangu nyonso. Oui, message yina beto me kuwa, o ya kele mbote ya vwanda na beto ntangu yina beto ke kumitala kati na bantima ya beto. Et aussi na muntu ya yimbi na kubika banzila yandi, na kuzaba ti, ah, nzila yayi mu ke ta kudiata, ya kele nzila ya yimbi, il faut mu vira madiela na kulanda Yesu Kristo. Bika Tata Nzambi, yina bantangu nyonso yandi kele fidèle na beto, alors beto kukangama na yandi, beto kudiata na yandi, samu ti yandi kele mbatukunu na sukunu na kizingu ya beto, na nkumbu ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Cantique 274. Na ntangu yayi, beto zola kusambila samu na mambu ya Nzambi, na kuyekula kizingu ya beto na maboko ya yandi, ti Nzambi yandi kubika beto ve, comment bika fidélité ya yandi ya ku se manifester mpimpa na ntangu na kati na kizingu ya beto. Nzambi, matondo na nge, Mfumu ya lulendo, samu na yina nge me kuzola beto na kuwa mambu ya nge na kilumbu ya bubu, samu ti beto kusoba, beto kuvanda diaka ve na kati na manyongo, na kutala bayina ba ke mvwamaka, Seigneur. Or, mvwama ya inza yayi, ya ke talanaka na banzila ya yimbi. Ba ke zwaka yawu na banzila ya yimbi, ba fraude. Ba ke zwaka yawu, Seigneur, na kati na ba corruption. Mais nge Nzambi, nge ke mutindu yina ve. Na nzila ya mambu ya nge, nge zola ti Nzambi, beto ku envier bawu ve. Mais au contraire, beto kukangama na nge, samu ti nge kele fidèle na beto. Matondo Tata. Pesa lulendo na beto bantangu nyonso, samu ti beto kubwa ve, mais meso ya beto, yina beto ke kusendula yawu, ya tala kaka ni nge na séjour nyonso yina beto ke lutisa awa na ntoto. Nzambi kembweso ya nge, Nzambi zituso ya nge, ya vanda na beto awa na Afrique, ya vanda na mpaka beto kuna Mputu. Nzambi, bika mpeve ya nge ya longo ya kutatamana na kusala na beto bubu tii bantangu nyonso, na nkumbu ya Tata, na ya Mwana, na ya Mpeve ya longo. Amen. Amen. Dibundu ya Nzambi, beto me ku commencer kumanisa lukutukunu ya beto. En tout cas, beto me kuvutula matondo na beno nyonso, dibundu ya Nzambi, yina beno me kwiza kilumbu ya bubu. Matondo na bamakabu ya beto, matondo na bakuluntu ya beto ya paroisse, matondo na babiselo ya Nzambi, matondo na bampangi ya beto na insi ya nzenza, yina ke na kuwa beto bantangu nyonso. Bika lulendo ya Yesu Kristo ya kutalana kati-kati ya beno, maboko ya yandi ya kusimba beno na kuprotéger beno, samu ti bantangu nyonso beto kuvanda na kati ya chaleur na tiya ya mpeve ya longo. Matondo na beno, vraiment, dimanche ya mbote na kati na makanda ya beno. Ye, ye, ye. Ngeye Mfumu eto. Ye Nzambi eto, ufweni mu tambula nkembo, ye nzitusu, ye lulendo, kadi ngeye wasemaka bionsono, mu diambu dia luzolo lwaku, biakala, ye biasemwa. Amen. Amen. Tika toyamba mapamboli wuta na Tata Nzambe. Tika ngolu mpe lipamboli na Nkolo Yesu Kristo, bolingo na Nzambe Tata, mpe bosungani ya Molimo Santo, ezala na bino bantangu nyonso, ezala kobatela bino, ezala kosalela bino, ezala kopesa bino santé ya malamu, mpe lipamboli na kati na mabota na bino, mpe misala na bino nyonso, uta lelo tii bantangu nyonso, na nkombo ya Tata, ya Mwana, mpe lisangani ya Molimo Santo. Amen. Amen.